Rwari Rais Ruto na atirimene na atongeria ba kaunti ya Meru batongeretwe ni ngavana Mutuma M'Ethingia mucemanio juria jubwithikirite ngaruni ya Rais muciini munene jwa Nairobi. Mworoto jwi kwariria mirandi iria igwitithua na mbere kauntine rungu rwa thirikari nene. Rwaria ruu ruringithitie gwitithua nkathi bwa cibitari ya Meru Level 5, watithania bwa stima na inya ukinyaniria bwa thoko cia kinende 17. Mwandiki wetu wa ndeto Anthony Kathenya no kari mampurene jaga atumenyethie cio nkuruki. Gavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia, abunge 11 na MCAs ba kaunti ino 67 nibo barari ageni ba Rais William Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki garuni ya Rais a muji wa Nairobi. Kuringana na ntumiri iria inenkanitwe kuuma garuni ya Rais, mucemanio uju urari na mworoto wa mauntu kathumba, ili ugwati mbaru ba kiama kia UDA kaunti ya Meru, amwe na witi na mbere bwa maendeleo kaunti ino. Rais William Ruto akiariria atongoria baba, ni anenkanirite wirane bwa miradi iria ithiite na mbere kurikirua, amwe na miradi ingi iria ibanganitwe kwithirwa ikiambirua. Kiri miradi ino ni gukirwa kwa thibitari ya Meru County Teaching and Referral Hospital na mung'ano wa bilioni 1, wikiri bwa stima kiri miji 30,000, waki bwa thoko injeru 17, waki bwa nyomba cia marimandi, waki bwa barabara nyingi, ilo bypass ya tauni ya Meru, amwe na waki bwa ndarasa nene ya Nithi ya mung'ano wa bilioni 3. We have 2.3 billion shillings for Meru County to connect close to 30,000 households. We have the money. We have 17 markets in Meru that we are building. Nimekubaliana na DP hapa, sio this week, hiyo wiki ingine, si ndio DP? The other week. Huyu mjamaa ako, tuko tayari na contractor ana mobilize. Mimi nataka alete contractor the other week ya bridge ya Nithi. Pia hii bypass ya Meru, Meru Town, hiyo bypass, tuko na another 3 billion there ya barabara. Tuko na hospitali ya Nyambene. Yeah, I have also authorized another 100 million tutengeneze hospitali level 3 ya pale Nyambene. Gavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia akiaria, nierithitie ati miradi mingi iria Rais William Ruto anenkanirite kaunti ya Meru niyambiritie, na kwama kwi Rais William Ruto akethirwa akija kaunti ya Meru kuumba kwithirwa akimiruguria. Your Excellency, it's a matter of time. Zile vitu zote ambayo umeahidi wa Meru zinafanyika gradually. We appreciate Kakoromone Market has been advertised, and very soon we are again welcoming you for groundbreaking or laying the foundation stone. Amwe naugu atongoria baba ba kaunti ya Meru nibaugite bakathi na mbere kugwatira mbaru Rais William Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki, amwe na kugwata mbaru kiama kia UDA. Your Excellency, na sisi ODM ikijipanga kuungana na wewe, sisi tukiwa community ya Meru, lazima tukushike mkono katika chama ya UDA so that you can be as strong as the ODM. Wale ambao wanataka kugawanya Meru, eti Meru si Tharaka, Tharaka si Meru. Ni ukweli, Tharaka si Meru, na wala Igembe si Tigania, Tigania si Imenti. Hiyo yote tunaelewa, lakini tunajua sisi ni mtu moja. We are behind and solidly behind your deputy president. Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki agitejanagiria migambo ya atongoria baba ndindegana na thirikari, baria bethiritwe bakimumeneria mono mono kiri rutingo rwi bwae kaunti ja Meru na Tharaka Nithi. Don't be shaken by small criticisms. You know, you are not doing this, or you are yes people. That is normal. Be courageous, be strong, be consistent, and sell hope. Because the greatest leader is the seller of hope. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.